Gas, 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 tugas anjing. Sosok makhluk yang sering muncul tiba-tiba pada pukul 6 pagi hingga 1 siang. Konon, makhluk anjing ini sering muncul karena seorang guru yang memberi sebuah pertanyaan dan menyuruh kita catat di buku masing-masing. Menurut pengakuan warga sekitar, dulu ia adalah manusia yang dikutuk karena terlalu rajin memberi tugas. Ih, seramnya! Share ke teman kalian yang suka tugas.